Buong-buo ang Pasko with Nor Cubes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya. Plus sa panalo. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki Proper Diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na! Get ready for 4 days of unbeatable savings at your favorite supermarket. It's the 4-day anniversary super sale of LCC Supermarket that you should not miss. We are bringing you incredible deals that will make your wallet smile. Shop with us from October 12 to 15 and you'll enjoy jaw-dropping discounts on your grocery needs. Remember, this sale will only last for 4 days, so mark your calendars, set your alarms, and get ready to shop till you drop. You may also avail these amazing offers in our website at www.shoplcc.com.ph or via Community Mart app. Shop smart. Shop at LCC Supermarket. See you on the 4-day super sale mga ka-LCC. Visit our official LCC Supermarket Facebook page for more details. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza! Walong aldaw na sa nakuyanal, ini ang countdown na tigigibo ko ngunya. Taso Christmas medyo huro halawig pa. Countdown ngaya Angel sa para po sa pagpuon kan campaign period. Maray na pagkauto po sa gabos sa nakaantabay sa indang mga haro. Kumusta po tabi ka mo? Aldaw kita ngunyanin Miyerkules, petsa 11 na po kan Oktubre 2023. Ano lamang tabian sa indong pangutuhan dyan, nagalaw po kami na kamuha na sa maray na kamugtakan. Harayo po sa ano man nakahelangan. So mga personang may medyo may pig, mamati-imati. Ang ano ba digdi, ang rekomendasyon ni Dr. Monray ay saya mansil. Anong man na sintomas ang sa imong namamate? Day ka po tabi mag-self-medicate. Magpakonsulta sa pinakaharaning Rural Health Unit, City Health Office, and syempre sa mga ospital. Tanganing matauan po unina magkakanigong tama na reseta kan mga doktor. And ngunyan po baga na panahon ka na tag-uran, posibleng dakol ng mga helangan magburutwaan. Kung kaya po ang Department of Health Bicol padagos ang pangapudan na kita bilang mga individual, magkaigo po katanin or pakusugunta po ang mga preventive measures. Sabi ni Kuya Zarel Aranya, Ma'am A, good news po, live, DCGB live from Sorsogon. Sabi na, thanks po. Hi po sa Aranya family. God bless all over the world. Kuya Zara, sige ang lakaw-lakaw mo dyan sa Sorsogon. Matianong pag-uli mo po digdi sa syudad kan Legazpi. Magbakal ka dyan ki Subalo ko baga Kuya Nal. Tapos, po digdi pag-abot mo dyan, sugoon mo si Ate Sally na natukan, so binakal mo po na baloko. Tapos medyo rulagan kidiit na po digdi kilada. Tapos pagluto na, pwede man i-text mo kami digdi sa DCGB. Mga ano lang kami digdi, mga 5, anong katao sa taas. Sa taas talaga ngaya di. Pwede man kami na magpasiring dyan. Tanganing ikuwaon po ang niluto na balok. Or pwede man na dyan kami makipangod do sa indo. Baad, Kuya Nald, may bago ng ani kibaga, kiparoy. Saro ini dyan sa mga masisiram na nakukuha sa dag. Ining subalo ko.
It's either Kuya Nald tig gataan ini, masiram ini, lalo kung maharang-harang. Or kung tig piprito, sigilaganan po kiso, ano baga? Ano po naman, so crispy fry baga Kuya Nald. Tapos ang maluto mo, bagong ani, tapos bago man na, ano po digdi, bago man na unog. Maray na paggawto po sa imo Kuya Zarel Arana. Ingat po tabi sa pagbiyahe dahil anta medyo mahal nas po ang tinampo. And at the same time, syempre, dakol na mga bihikulo ang mga niyaon dyan. Kung kaya luway-luway lang po. Pero ang tubod ko, kung magluto kayo ni si Kuya Randy Velasco, makaskason kami ni Joshua James Bino, pasiring sa iya dyan sa Barangay Ilawo. Makaskason pati Kuya Randy si Joshua mag-iling digdi sa kuya pagtaram ko na kung ikamaluto kibalok. Ini Joshua si Kuya Randy, siya, nakaibanan ko ni dyan kay Boss Vi. Talagang ini pa nagluluto talaga, Jo. Di ka talaga titipi doon sa iyang sa mga ingredient. Kaya pirang taon na Kuya Randy, 2019 ka nag-graduate ako sa college. Pag nagluto ka Kuya Randy, for sure, dyan kami makikipangudto ni Joshua James Bino. Maray na paggawto po dyan sa Familia Velasco sa Barangay Ilawod, Candaraga, Alba. Pagpadagos ko lang ining so abiso kan na Department of Health manungod po digdi sa sa dengue. Bako ini Kuya nagso dengue buha. So as in dengue po nadarakan na namo. Sabi digdi ang mga sintomas da kani Kuya Ronald itong biglaan na paglangkaw kan kalintura na pwedeng magdurar po ni na 2 sa good 7 aldaw. Pagkulog kan mga kasukasuan and kalamna. Pangruruluya, rashes, sa pagdugo kan na dungo. Itong bagang tigaapod na pagsunggo ngayon. And pasintabi duman sa mga nagkakara. Itong vomiting po baga na tigaapod. And then itong supag-ati na may kasarabay na dungo. Ang pinaka-importante po dyan, syempre, just in case na naka-experience po kamunin sa ring ng mga sintomas, magpakonsulta sa pinakaraning ospital. And then, paano ngayon may iwasan ngayon, Angel, ang mga dengue o ang dengue na iyan? Sabi digdi, itaob ang mga lalagyan na pwedeng pag-ipunan ng tubig at pangitlogan ng mga lamok, tambak, takpan ang mga imbakan, i-recycle o itapon ang mga bote at iba pang lalagyan, magsuot ng pants o long pants at long sleeve na damit, panatilihin na malinis ang katawan at kapaligiran, gumamit ng mga mosquito repellent araw-araw, at then syempre suportaran ang mga lakdang na pigigibukan mga kada lokal na gobyerno. Tanganing malabanan po ang mga helang na arog po lalong lalo na po ang dengue. Sabi ni Ate Brenda Flora, hi Ate B. Sabi na, hi Jel, pag-greet man po ng twin brother ko si Jessie and si Jim Rodriguez celebrating their 60th birthday today. Uy, happy birthday po sa tugang ni Ate Brenda Flora. Kay Sir Jessie and kay Sir Jim, nagsisilibarkan sa indang 60th birthday. Ngunya na pagkaldawa, happy birthday po sa inyo. More birthdays to come, and then syempre good health, puro permi. Hindi po sa tugang ni Ate Brenda Flora, si Sir Jesse and si Sir Jim nagsisilibarkan sa indang kumpliano na pagkalda. And then syempre sa iba pa man po nagsisilibarkan sa indang kumplian. Maray na pagkauto sa Familia Flora dyan sa Barangay Sagpon, Candaraga, Alba. Kuya Nems and sa dalawang at. And idiretso ko na po ining supig paabot man sa kuyang information ni Mami Sally. Ito po bagang Media and Political Affairs Officer kan ako Bicol Party List. Sa Friday kay Kuya Nald, October 30, magkakaiga po ni na di Tarabangan Caravan. Dyan po iyan sa Barangay Puro. Di lang sa may Kataraning kan Barangay Dapdap, kan Barangay Lamba. And syempre ang may dara po kay ni iyo po anak ko Bicol Party List. Sobra sa 500 na mga person. Sabi ni Mami Sally, actually nga Angel, ang target mi talaga dyan, mga residentes kan barangay. Pero tutugutan mi or i-accommodate po ka na ako Bicol Party List itong mga residentes man kan Kataraning pang barangay at the same time itong mga walk-in.
Kay mahanig di Kuya Nald sa mga pwedeng approbate siya na mga serbisyo. Iupuan medical mission kung saan ang target ninda, iupuan 500 patients. May tatauman po mga laboratories, arog po kan ECG, nasa 50 to 70 patients ang target. Ang X-ray, 50 to 70 patients. 2D echo, 15 to 20 patients. And then ining blood chem, kung saan po nakadepende ini sa available na medical doctor sa Biyernes na po iyan. And at the same time, apura po duman sa medical mission na ito, magkakaigo pa po nin itong dental and mental health awareness program. Igo po nin libreng masahe, libreng gupit. And then syempre, igo pa po nin local recruitment activity para man iniduman sa mga personang wala po nin trabaho or naghahanap nin trabaho. Just in case na kamo ang may kamatean and haraniman lang po kamo dyan sa lugar na iyan, pwede kamo magbisita dyan from 7 a.m. Pero ang duman sa cut-off da Akuyanal po, 3 p.m. lang. Sabi ni Mami Sally po, iyan kan ako Biko. Kaya duman po sa mga residentes kan Barangay Puro and then so kataraning pang barangay, pwede po ninong approbate saran ini. Dahil lantasaruman ini sa mga pagikan ako Bicol Party List na maidara, mairanian mga serbisyo medika para duman sa mga arog sa tuwi na medyo nalilipisilan makakaigwa or magkakuha nin access po sa medical and dental services. Magpasiring lang kamo dyan. And then, syempre, ang pinaka-importante po dyan, iyo po sa mga darahonin do kung ano sa mga magkakanigong dokumentos na kinakaipuhan. Sabi ni Ate Brenda Flora, hanin susara mo ni Ate B. Thank you, Joel. Miss na kita, no arin daw kita maghilingan. Ate B, mga no arin. Ayan na naman, mapangako na naman ako. Di nga ni ako nakakahali-hali digdi sa stasyon. Baysan Ate B, tapag day po bagatig pa plano, natutuloy ang paghirilingan. Pero pag planado na at all, dakol dyan ng mga circumstances na posibleng day yan mangyari. Baysa natin bita, mga nuarin, pasyaranta ka naman po dyan sa imong ha. Ang permi ko na iling di, si Kuya Nems, malang mga yabit, hindi ngayon nagtatrabaho si Kuya mo ne. Regards na lang po sa pamilya dyan. Ate B, ingat-ingat lang po dahil lang ta medyo nagduduro talaga ng uran tapos ang luwas ka iyan, ano po digdi, sipon, trangkaso, bata, usong-uso po bagayan ngunya na panahon na iyan. And then, syempre, ang DOA, padagos po ang pag-inganyara sa mga senior citizen, lalong-lalo na itong sa mga, syempre, pag medyo maedad na, kaibanan kaya sinaduman sa sektor kantigapod na vulnerable, mga vulnerable po yan sa mga manilain na health, lalong-lalo na po ang influenza. Kaya duman po sa mga senior citizen, may kapamilya ka mo dyan na senior citizen, pwede ka mo magpasiring sa mga RHU. Dahil ang tangon niya na bulan in Oktubre, ayo po ang pinagtalaan na month para sa pagbabakuna ka ng influenza. Bilang protection ma, syempre, halimbawa ngayon maluya naman ang resistensya kan sarong persona, sarong senior citizen, sarong lolo and then lola. Dapat po na matauan iyanin na magkakanigong proteksyon sa siring na helang. Tani, syempre, medyo, pag naghihelang ba kaya kuya na, dipisil lang yan magkahelang. Kasi aside sa mahal na po ang hospital bill, itong subayad baga sa ospital, mahal na po ngunyan ang mga bulok. Pero maray pag senior citizen, may may mga senior, may mga discounts na pig-offer pero wala man ki may gusto na wala man kinagihelang na may kukonsiderar ninda yan na maray. Kaya kita bilang mga persona, magtingit-ingat kita and then digdi as much as possible mantineron ta po na basko healthy ang sa tuyang lawa, kaunin mga prutas na naaangko. At the same time, syempre mag-ehersisyo po tabi. Pero pa nag-ehersisyo, magluway-luway lang ta, aram mo na. Ano naman ining tigsan kang barkada ko diding video. Gabos-gabos ay maray na pagkauto po sa Familia Abarientos dyan sa Barangay San Francisco, Legazpi City.
Diyan sa southern part ng Legazpi, Kuenald, medyo maray-maray ang sitwasyon. Dahil ang tanano-taranta na itong sa mga nakataltag na mga personnel kan Philippine National Police. Tanganing masiguro man na napadigdi na magiging safe para sa security kan papaharaning barangay asin sangguni ang kabataan election. Kung pa ka mga nakaliis na alda, bakol na ako mga nagkakahiling na nagmo-monitor dyan sa palibot at dahilan ta, syempre, matapos nga ni an mga insidente kay itong sudyan baga sa Baskara. And kasubago na nabasa ko I mean namati ko sa report ni Joshua James Bino. Manungod po duman sa teacher. Nasagod sa ngunya. Nakaka-experience pa kuya siya ni, syempre so trauma po bagang namatayan. Kaya saludo po kada sa mga teachers na grabe po ang pagmaliugot na maprotektaran. Imagine, nasa katahawan ka Kuenald ka itong enkwentro na ito. Day mo naisip sa imong sitwasyon, considering na 5 weeks pregnant ito si Madam. Kinugos niya Kuenald sa mga estudyanteng nasa loob kang jeep. And then, may sarong bala na dapat tuminama na nga ni actually siya eh. Pero dahil duman sa wallet niya na may mga laog na bariya tapos may mga ATM card na isalbar po tabi siya. Kaya ngun yan, tigatawan ini na debrief and psychosocial support kan DepEd Alba. Tama nga ni so tigtaram kanina ni Sir Pio na dapat matawan po ini ng recognition. Bakulang ining mga teachers. I mean itong teacher na itong naipit duman sa engkwentrong ito. At the same time, ining mga mahihigos ng teachers dahil ang grabe po an sa indang sakripisyo para sa indang mga estudyante. Maray na pagkauto kay Kuya Joseph Nare. Kay Sir Edwin Magalona sabi na good PM po, pa-shout out po kay Uncle Joe Hardware. Uncle Joe Hardware sa Legazpi City watching from Manila. Kay Kuya Ron Aranya nakantabay ngunyan from Bacoor, Cavite. Maray na pagkaudto po tabi sa indo. Ano po man Kuya Nald? Alauna naman po nin pagkahapon, duman po sa mga nagbabirahe, luway-luway lang po kamo. And then syempre, may mga kapamilya po duman sa Israel. Let's keep on praying para matapos naman po ang giyera duman sa nasabing nasyon. Dahil makaka-affectar man po inig sa ekonomiya kan Pilipinas. Ang nakaibanan ko po sa technical, si Kuya Ronald Baldo. Sa ID na po dyan si Jerome Martinez. Sa production si Thrasha Mariletan. Sa newsroom sa muyang news director si news manager Sir Mar de la Cruz. Ako po ang sadong nakaibahan na napagkauto ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Doktor Alternative